Tanyoe jeuet keu ureuëng gasien, na masalah? Han. Dalam Islam apapun tak ada masalah. Kenapa? Karena sudah ada catatan kanun nyang ka lheueh geutetapkan lé Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Rumusnya sudah ada. Siapapun dalam Islam tidak ada yang sengsara. Siapapun yang hidup dalam lingkaran Islam yang sehat, Islam yang terurus dengan baik, masyarakat Islam, masyarakat yang tinggal, yang mengimani agamanya, yaitu Islam, sebagaimana dalam baiat, "Raditu billahi rabba," Allah Tuhanku, "wa bi islami dina," Islam itu kehidupanku, "Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," Muhammad itu rasul dan idolaku. "Wa bil Qur'ani imama," Al-Qur'an pedomanku. Hana masalah nyoe watée. Meunyoe seulama tanyoe mantong lagée tadong bak teumpat bacaan nyan, beutôi-beutôi taamalkan, sapeue tan masalah. "Wa bil Ka'bati kiblata," hidupku akan aku arahkan menuju kiblat Tuhanku. "Wa li jami'il mu'minina wal muslimat kulluhum ikhwana." Siapapun muslim laki dan muslimat perempuan, siapapun kaum muslimin dan muslimat, dia itu adalah bagaikan saudara kandungku. Nyan teungku ureuëng Islam lagée nyoe baiat. Allah Tuhanku, Islam kehidupanku, Muhammad Rasulullah, beliaulah idolaku, Al-Quran panutan dan ikutanku, Ka'bah itu kiblat tujuan arahan Tuhanku, muslimin wal muslimat, semuanya bagaikan saudara kandungku. Putra nyang ka jeuet keu masalah that udeb teuh. Hana masalah sapeue kok. Cuman kiban keusimpulan keuneuk maya nyan, Nabi, ya. Keusimpulan keuneuk maya nyan, nyang ka lôn cok sikap beserta rekan-rekan BMU. Makanya lôn ulang sigoe treuk, pakon lahé GKU inoe bak kupi nanggroe. Nyan inan, nyoe bak meja peurtama rot keu lôn, nyoe ateueh meja nyoe. Mungkin meja kamoe tuka, watée kamoe duek watée nyan ngon Bang Mandar, na ngon rakan, na padum-padum droe. Peurtama, cok keusimpulan untuk peugét beuet malam inoe. Watée nyan gohlom meujan pajan malam. Nyang reuncana tapeugét sibuleuen-sibuleuen sigoe. Reuncana phon. Nyan keuh bak teumpat meja peurtama nyan inan duek. Malam nyan keuh lahé GKU inoe di kupi nanggroe. Putra pembahasan dalam GKU, Gerakan Kemaslahatan Umat. Di dalamnya apa pekerjaan? Di dalam gerakan itu apa yang kita lakukan? Hanya satu, peduli antar sesama. Kegiatan nyang ka tapeujak peue? Semampu, sedikit demi sedikit. Ka han le bacut-bacut, taci coba dampingi saudara-saudara geutanyoe nyang hidupnya di bawah rata-rata kehidupan orang biasa. Tajok breueh lah, meusiaré, tiep-tiep uroe Jumat. Tajok nilai Jumat beureukat. Meuseudeukah uroe Jumat. Ha, tajok lauk bacut, beulanja bacut. Nyan dalam GKU. Pakon nyoe tapeugét? Supaya ngat hadir, "Wali jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana." Siapapun yang seiman, seakidah dengan kita, maka mereka bagaikan saudara kandung. Nyoe teungku hana lé dalam udeb tanyoe. Makanya, nyoe ata nyoe teungku bék lé tapeugadôh, tapeujak aju bacut-bacut, tapeukong ubé-bé ék. Le that mantong aneuëk yatim dalam gampông-gampông nyang jih nyoe sedang berharap siapa yang bisa mengulurkan tangan untuk mengurangi beban jiwa yang ada pada mereka. Nyoe teungku PR ramé-ramé. Maka, aneuëk nyan ka lôn peugah, seuceupatnya lôn yue kirém u Jeunieb. Keu mak jih ngon keuluwarga jih nyoe nyang tinggai di gampông mantong, beurati rumoh jih akan tacoba bangun. melalui pergerakan BMU Barisan Muda Umat lagée nyang teungoh tagrak-grak lawét nyoe. Kon saboh, meureutoh ribée boh. Meunyoe data neulakée bak lôn, insya Allah Taala, han silap geutajok. Sabab meunyoe permintaan le, cuman bak BMU nyoe hana tateurimong proposal. Péng untuk peugöt rumoh BMU lagée nyang ka tateupeue ramé-ramé, lôn tiep malam lôn hue céléng pat nyang lôn seumeubeuet, nyang péng nyan ho taba untuk takumpulkan watée ka seb jak peugöt di rumoh aneuk yatim saboh, ataupun peugöt rumoh aneuk yatim piatu saboh. Nyoe nyang teungoh tapeugöt di Aceh Utara, Buloh Beureughang, meunyoe hana salah lôn, Gampông Dayah di Buloh Blang Ara. Nyoe rumoh nyan ka iék balok ateueh, ka jeuet tapeuék kayée, kayée ateueh tinggai peudap. Pane péng, nyang keu péng lôn hue-hue céléng pat-pat nyang lôn seumeubeuet malam. Ata talakée-lakée bak ureuëng ramé-ramé, na nyang i luwa nanggroe, dalam nanggroe. Man péng inoe bak kupi nanggroe biah hantom neuhue goe, karena di sini ada GKU. Semuanya yang sedang kita lakukan berbicara dengan judul nyang na ikeue geutanyoe malam nyoe, tulak koper. Semoga nyang tapeubuet-peubuet nyoe menjadi barang terindah, barang mewah nyang mesti geutanyoe jaga, karena tamita dengan jerih payah nyang luar biasa. Semoga seudeukah bacut-bacut nyang ka tapeutamong dalam koper, nyang koper nyoe ka tamat bak jaroe, kapan-kapan po nanggroe geucok pulang tanyoe lé Allah untuk tariwang dalam berhijrah langkah yang selanjutnya, yaitu menuju dalam alam barzakh. Koper di tangan, semoga di dalamnya, walaupun koper geutanyoe ubit, walaupun koper geutanyoe kon rayeuk that, walaupun koper bak jaroe geutanyoe nyan hi barang murah, tetapi asoe di dalam syedara meutuwah harus lebih baik daripada nilai koper itu sendiri. Artinya, amalan-amalan kebaikan nyang ka lheueh takeumas bacut-bacut, apapun nilai kebaikan nyang ka lheueh tanyoe peubuet, semoga Allah neujadikan itu semua sebagai bekal nyang ka geutanyoe peutamong dalam koper. Meunyoe ka neuculok dalam koper, nyan bék lé neusuet, bék lé neuböh, bék lé neugantoe. Jaga beugöt syedara meutuwah, bék sampai barang nyang dalam koper geutanyoe gadôh ataupun rusak disebabkan geutanyoe hana gét tajaga ataupun bak taba beurangkaho meuantok-antok han tatupat mita laén meunyoe ka trok u nanggroe selanjutnya.